Kihuh tangtang dih hiang. Halleluiah. Huh cih taka kihuh lel dih a. Panghuan gawp ding. Halleluiah. Deih taka nupite tumhuan gawp dih hiang mite. Lau lo dih hiang, Topa gualzawhna tampi tak la dih hiang. Tunin Topa gualzawhna tampi tak i lakna sungah, lungdam bawl, kum thakte hong naito mahmah ahih manin, i hunte kinawh mahmah ahih manin, deihtak mah hih bang dan mah i kalsuan a kul ahi. Tua man tunin ah biakinn kikhawm ziau, tuak ziau cih khawngte vangam tung zo lo ve. Hun tomno khawng zang ziau cih khawng vangam tung lo ding. Tetti khankhan ding, lamlam ding, thu ngenngen ding. Pasian tawh kiho limlim ding. Topa sung bangmah nopsakna la ding. Halleluiah. Ama sung bangmah i nuntakna dia la ding. A pualam a nuntak sawm lo ding, Jesu sung bek a nuntak sawm ding. Topa in minthanna tang ta hen. Lai Siangtho mun nih kong sim ziau dia, tua ciangin ah thungetna nin tu leng uh ting. Tuni-a Lai Siangtho kong tangte pen Isaiah lian 43 a neu 2 le Isaiah lian 43 a neu 9. Tua teng sim leng ka ut a. Lai Siangtho ka simsim leh hih Lai Siangtho pen hoih sa mahmah ka ciang note tawh kikupkhop dia kong teel hi. Isaiah lian 43 a neu 2 ah, nangman tuite na kan ciangin nang tawh kong omkhawm ding a, gunte na kan ciangin tui in na hong tum lo ding hi. Mei na kan, mei kantanin na pai ciangin nang hong kang lo ding a, meikuang in nang hong kangtum lo ding hi. 9-na, 43:9-na, minamte kaikhawmsak unla, mihingte kaikhawmsak un. Amaute lak panin kua in hih thu hong genkhet thei dingin, a beisa thu a nate kua in hong lak thei ding a hiam? Amau dikna a langsak dingin tetite uh hong paipih unla, amau thu zasakin man mahmah hi cisak un. Man mahmah hi cisak un. Minamte kaikhawm unla, mipite thu zasak un. Mite kaikhawm unla, thu a beisa thute hong koitak gen unla, hih thu pen man mahmah hi cisak un ci se ve aw. Tettite zong la zel un ci. Tetti nei lo Lai Siangtho, tetti nei lo thu, tetti nei lo thuneihna. Tayazi zum khawng tetti neih kei leh thu taya uan lo i man tuni-in ah Topa in i Lai Siangtho simkhak i tan ding thupha piaksak ta hen. Thungetna tomno khat hong nei ning. Ka Pasian, ka Topa Jesu, minthanna, gualzawhna, pahtawina tang ta in. Na tate lakah hun tom khat Topa nangman hong ompih inla, thugennate ah nangman kam le mukte hong zatsak in, a ngaite zong phattuamna ngah thei ding thupha nong piaksak dingin, Nazareth khuami Jesu na min siangtho in ka hun ka vaite, ka kam ka nuntaknate nangmah khut ah kong ki-ap uh hi. Jesu min tawh na tu kik unla, thu tomno gen to ding hi. Hun pen ei a din sau nai lo hi, nai 4 sat pan bek ahih manin ah, tuni-in ah hunte hong kikhel toto in ah, hunte kikhel kikhel in ah, a tawpna tak ciangin ah December kha nipi tawpna bang a zang to dia Topa in hong gualzawhpih un, Pasian hehpihna phat hang. Tua man tuni-in ah leitungte khel, i omdan khel, i biakinn le hong kikhel ta in ah, ma khawng, mei khawng tangsak ci khawng om in ah, a tuamtuam te khel mangin ko Indianapolis bang ka va pai vua leh, hih lai bel vuk muh luat diam ken. Vuk bang na kizihzeh in ah, i leitung pianzia singkung lopa ganhing mi khempeuh a khel to ta hi. Tuni-in ah Topa hong pai ding nai mahmah bek tham loin tuni-in Topa sungah nuntakna ding nasiatak a i zon ding a kul ahi a. Tuni kong gen nop thu ah, thu tampi takte kong gen, thu masa kong gen, tam kong gen kei ding a. Pasian khat lampi cih pen tuni-in gen ding lunggulh mahmah hi. I lampi bang hiam? Tuni-in kum tampi tak i kalsuan khin a, Pasian khat lampi ah i pialna, i pial kei a, Pasian khat lampi mah a tawntawn hiam? Pasian khat lampi tawn lo pawlkhat mah diang. Laitak ah, the one God way. Pasian khat hiah, sun no a din bang, the oneness God way ci se ding mah. Oneness lampi khat. Cih pen tunin a thupi mahmah in tunin ka lungsim sung om a. Tunin bangci a oneness bang hia Pasian khat lampi cih pen mi tampi takte in gen gen in ah ahi hangin ah Pasian khat lampi kuamah in gen lo hi. Hih Lai Siangtho i tawi mahmah zong Pasian khat lampi a kigelhna hi. Tawi veva napi in Pasian khat lampi gen mel lo uh. Lam man tak zong gen thei lo uh. Nuntakna tak gen lo, tetti zong la thei lo den a. Isaiah 43 a neu 9 gen mah bangin tetti tak zong la thei lo uh. Pawlkhatte in vantung gam tun nadingin ah Gumpa le Topa Jesu san le vangam tung ding cih bek tetti in a la uh a. Ahi hang ei tetti lak pen mi khatpeuh tui le Kha Siangtho tawh suak kik leh Pasian gam sung tom thei lo cih pen Lai Siangtho tetti a late hi hang. Tua man tuni-in ah hih laitakah tuipi in tui na kan uh ciangin ah tui in hong nawngkaisak lo ding, hong tum lo ding hi. Mei na kan uh ciang mei in ah hong nawngkaisak lo ding, hong kangtum lo ding cih pen tuni-in hih i Lai Siangtho Pasian khat lampi a tawnte i thuguk, thubulpi hi. Tua man hih laitakah i theihsa mah bangin ah tuni-in ah Pasian khat lampi a tawnte in mei a kan tak ciangin, mei a kan tak ciangin zong bangmah nawngkaisak lo hi. I theihsa mah bangin ah i gengen a Sadrak, Mesak, Abednego te bang mei phualpi a kan dingin ah amau kiging khol hi. Pasian khat a tel theih mahmahte in pen bangmah kihtak nei lo hi. Bang hang hiam cih leh amah tawh omkhawmte in mei sungah lut ta leh kang lo, tui ngap ta leh tui in bangmah ci lo hi. San Tuipi bang na takin a lian mahmah khat ahi a, deihtakin a kantan dingin a sawm laitakin bangzah taka lauhuai cih a nungah Pharaoh galkapte lumsan ta, teisan sa in a va delh a. Mosi paikhak mi teng guk val, ci mai ning, teng 20 bang a pha ding a kingaihsun mite pai maimai in ah tu laitakah galkapte in, Pharaoh galkapte a delh laitakin a mai-ah San Tuipi in a kikhak ahih ciangin lau lua mahmah in ah cih nading thei lo in ah, Moses aw, bang dia hih laitakah nang a si ding hong paipih khong na hiam ci-in deihtakin a awng ziahziah uh hi. Ahi hangah Moses a hopihpa pen Pasian khat a na hi a, tu Pasian khat in vapa, thu a piak tak ciang, Moses, na ciangkhut van a cih leh a ciangkhut a vanna tungtawnin ah tuite a lehleh luanin phung mangin kiciang ci ei ve. Phung mang kiciangin ah lei keu, lei seh keu, keu tak lakah amaute galkap uh hi ci. Tuni-in la in sa in thu in i gen hi. Tute kuate hiam cih leh Pasian khat lampi a tawnte hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Halleluiah. Pasian khat lampi a kici pen tuni-in ah mei sungah a kanna leh a ci a, Sadrak, Mesak, Abednego te pen na Pasian uh bek kei un. Kumpipa aw, kumpipa kiangah nang milim ah ka bia kei ding uh hi, ka kun kei ding uh hi. Meikuang sungah hong honkhia ding ka Pasian hi ding hi. Hong hon kei ta ka zong ka bia ka kun tuan kei ding uh hi cih takteh, Pasian khat amah tel, a biak uh tel ahih manin Pasian khat lampi a tot ta leh a totna lampi ah pen mei bangzah takin sa in a zahsak, a satsak, a khulte na leng kangtum a si hang Topa'n gualzawhpih a, meite in kangtum lo hi. He sia zen teltakin na gen sise, Topa'n minthanna tang ta hen. Tua man tuni-in sanggamte aw, hih Pasian khat lampi pen tuni-in nang koi ciang tawn na hiam cih pen tuni-in kidot ding kisam mahmah hi. Pasian khat lampi tawn lo pipi a kalsuansuan i khak ding a lauhuai a. Pasian khat lampi, Pasian lampi a tawn nak leh tun gualzawhna hi, damna ahi hi. Halleluiah. Gualzawhna, damna in suahtakna hi. Tua man tu lampi na tot uh leh note pen na pai kha ding uh a, tu lampi na tuh tuh ciangin ah Egypt natnate in ah note hong nawngkaisak nawn lo ding ci. Halleluiah. Pasian khat lampi tot nak leh Egypt natna veisiate hong nawngkaisak lo ding a. Tua Pasian khat lampi pen damna ahi hi. Halleluiah. Suahtakna ahi hi. Nuntakna ahi hi. Tua man tuni Pasian khat lampi i nuntak zia pen tuni-in ah eite in i theih takteh Leitung mite tawh a kibang lo a Topa nong koihte ahi a, a saptuamte ahi a. Tua man tu Pasian khat lampi na tawh tu ciangin Thuhilhkikna lian 6 a neu 7, 15 bangin takte, note in tu inn sung na lut uh ciangin a kihuainate na tumpih kei ding uh hi ci. Pasian khat lampi a tawnte na tu kihuainate pen na tumpih kei uh. A kihuainate bang hang a tumpih diam cih leh, kihuainate pen a samsiat sa man, tute tawh hong samsiat khawm diam man. Tua man tu kihuainate na tumpih kei ding uh ci. Sanggamte, dena sutno gen mah bangin ah, sianthona kici pen Pasian a ahi hi. Thuhilhkikna ahi zongin, Siampi Laibu ahi zongin i sim tak ciangin ah, Pasian khat lampi a tawnte i sikan ding a na gen a, pasal in numei puansilh lo ding, numei in pasal puansilh lo ding. Tute in leng pen Pasian mai-ah nihna hi man ci liang e, a kithatlum liang uh hi. Tu ciang nu le pa mawhna bawlna cih khawng pen leitungah a thuktakin a gen uh a, Pasian Lai Siangtho na gen, Pasian khat umte i kalsuan zia ding pen a siangtho mahmah, cihtak a ngai mahmah, leitung dan a lo, Pasian dan tawh kalsuan a om tunin ahi Pasian khat upna Lai Siangthote ka muh in ah thuk ka sa mahmah tunin, i Pasian khat pen bang hanga Pasian khat pen thupi ngaihsut hiam cih leh, i Pasian pen Zogam a, Kawlgam a i Pasian khat pen America gam a tun takte khen nih khen thum a suak thei. Mi a pung, mi dan a pung thei Pasian hi. Israel ten Pasian khat na bia in, Pasian khat mah nung na zui in. Gentile te kiang tunte thum le li, ahih kei tampi a pha thei Pasian hi lo hi. Amah pen Pasian khat mah ahih man, Pasian khat na hi to suak Pasian ahi. Tua Pasian khat ahi penpen mun dangah a kikhen a nih le thum a suak gawp Pasian ahi a leh, a biaktak lo Pasian na hi ding. Bang hang? Zi kizaw ta hi ding ahi ve. Ma phong uh, phong sei le a, bawngnawi pen Kawl a hong zuak, Kawlpi hong zuak zel khat om ci. Amah a sita a puak pen phong sei lei tui a tun takte tui khawng tawh hel zel hi tuak hi. Tua ciang hong zuakzuak tak ni khat ni takte a phong sei lei tui na khang in ah, tu laitak hong kia in ah a sum teng tai mang hi ci. Bang dan dia, koi ci dan niam ci leh, tui zuak pen tui man tai lo dia ci ci e. A man tui na bel. Tunin Kawlten zi ma zaw ci in ah, Pasian khat pen thum khawng li khawng ah mun dang ah a phat thei takpi leh tu bel a sit nawn lo hi. Pasian khat pen a kipat cil a, Pasian tun, patung in hong la hong sa en, bal a sa dihte hong sak tang maw. A deih taka hong sa in a, hong sermon tak ciang 13, Lai Siangtho 13 ci-in a man, 13 na bek a om lo ama, tua a la sak khempeuh. Suangpi a kici bekbek pen a za a om ahi ve Lai Siangtho sungah. Pasian khat ci zong tampi tak na om e. Mun tampi tak om in maw, Lai Siangtho a dim val ve tute. Tua nan tunin Pasian a nungta Pasian pen nang koi ciang na nuntakpih a. Tunin ah kum 2019, December kha ni 22 dong tun a kalsuanpih a. Pasian khat pen tunin ah a sit Pasian khat mah nung a zuizui maw, lam a pialpial maw cih pen kong thei kei hi. Abraham Pasian ahi a, i Pasian pen sawma khat mantaka a piak ahi hi. Sawma khat zong mantaka a piak kei leh Pasian khat lampi a khial na hi ve. Tunin Topa tungah thu ngen a Pasian a dongdong lo mi khat na hi leh Pasian khat lampi a khial hi teh. Pasian khat lampi pen maw sikan na khauh lo mahmah hi. Israel-te suangtak kideng lum ziahziah hi ven. Pasian dang na belh, na biak uh leh, Pasian dang kiangah na tokai uh a, thu na nget uh leh, cin deihtak ma a ki. Nebuchadnezzar kumpipa bek hi lo hi. Leitungah Pasian a milimte mahmah zong Milim biate mahmah zong milim mai-in a kun lote meikuang sungah khul ding a gen uh hi. Sangkua sungah khul ding a gen uh hi. Milim biate, milim bia lote, milim biate na lengin. A iang ei Pasian khat mi, Pasian taktak a neiten, Topa lampi a tawnten, tuninah i nuntakna kipia ngam a, tun Pasian vangliatna a kilatna pen a nuntakna a piak uhte a Pasian vangliatna a kilang pan ahi. Meikuang sung na leng deihtaka a phul ngam theih nadia. Tua cianga power ci dia maw? A meng a om tak cianga Pasian vangliatna a kilang pan bek hi. Eite bel Pasian vangliatna a kilat nadingin zong lam leng zong khat, lam khat zong a khat veivei zong tawl thei maw? Pasian nasep khat pek lam tual khat zong pen a daih lo. Dena Sutno cih mah banga a pualam pai lengin Khristian hi nawn lo pawlkhat tampi tak om hi. Tua bangte hi lo inah citak mun khempeuh ah Pasian om hi ci a thei a, Pasian khat in eite hong hi ci a deihtaka citak tak hi om a leh hih Lai Siangtho sungah vangliatna khempeuh Topa in eite hong piak hi. Halleluiah. Vangliatna khempeuh note hong kipia zo a cih bang eite hong kipiak ahi. En bang cia vangliatna nei lo. Pasian khat lampi tawn nawn lo. Pasian sikan zuih sawm loin Satan sikan peuh leitungah i sakna sikan i zuih tak ciang nasiatakin a haksatna tampi tak i tungah hong tuak hi cih pen phawk ning tun ka deih a. Tua man tunin Israel-te Pasian pen khat bek ahi a, Gentile-te tungah tun takte thum bang a pia, a suak hi lo hi. Tunin eite Pasian pen tun eite tawh omkhawm Pasian ngiat hi. A vang nei Pasian, a vang nuntakna nei Pasian ahi a, nang pen vangliatna na neih theih nadingin Galati khawng tai khawng ka sin lai unah kei nungate hinah ka naute mungnote bang pen zawngeu 24, bangzah cite ne di ci ve aw. Zawngeu siamna i theih nadia khatvei bang pen Lawibual leilum lama zawngeu khat hong pua inah a puantung silh a hoih mahmah tongtuan pen a puantung silh na kui kek aw pe inn a tun taktak men sat, sa lum ziau ven maw? Tuzah donga maw kisuansa hi vang tua tai a siam mahmah nadia li tai cin a siam theih nadia maw? Tua cianga a kisek hi. Leitung a siamna a sin khempeuh ngaihsun dih vo. Tuni bang pen ka huan khang maw ka pai a le khuadam mahmah laitakin bawlung tamate khat hi dih ven. Bawlung khedap tawh bombi sungten tawh bombi sawsia bek tawh khua vuk, vot mahmah lai hong tai calcal mai e. Tuzah dongah a kisin ve aw. Leitungah tawm kha bek vang na nih. Sanggampa nunga ka paina bang Mungpu bang maw? Norway ah, Sweden ah maw, Sweden. Sweden mai ta kha thum sung ka va kisin uh cin maw? Mi khat siam theih na nia, boxing ahi zong, karate ahi zong, tai ahi zong, judo cih khawng ahi zong maw, siamna khat peuhpeuh a thu sawn theih na ta kisin hi ei. A diakin bawlung tamate bang, Daniel te khawng bang pel gimhuai salum ahi e ken maw? Zan thapai a na sem, zingsang tungin ah zong ihmu man lo bawlung va sui. Sun tek cianga nai 8 khawng ahi kei 11 cih khawng a sang ka a tung a tu teng tawh hun bei e. Bawlung a suih lo va kifit lo di ci mawk ahi cianga deih taka va tai va diang uh in. Tunin leitung a siamna khat peuhpeuh, vangliatna khat peuhpeuh neih theih nadingin tuzah donga hah ka cih leh eite Pasian khat lampi tot laitakin tu Pasian khat lampi pen leitung a i tot dih bek tham tawntung nuntakna donga lampi hong lak lampi, keimah lampi ka hi, thuman thutak ka hi a ci Topa Jesu in ah tu laitak deihtak i pumpi zong gawt kisam, kisek kisam hi. Kibawl thak kisam hi. Thunget khat keng, kikhuaphat keng, ahih kei leh kei Pasian thuat kei veng aw cih khawng hi. I hat nadin kuan hong sawl, i hat loh nadin kuan hong sawl, kuan thu hong nei, nang le kei bek hi. Thunget lo di kuan hong sawl, thungen lo a nitak lup ziau di khawng kuan hong sawl, kuam hong sawl lo. Hong sawl pen thu na ngen tawntung cih zaw hi. Tunin sanggamte, tunin kum 2019 bang tun a zo dih ta hi. I lampi pen tu ciang dong lampi tu kum sung Pasian khat lampi mah a tawntawn hiam, Pasian khat lampi a pialpial cih pen tuin theih ding deih. Sawma khat biakpiaknate bang a pia het lo om a le ei pawl sungah pen Pasian tawh ei, hih ZPC tawh kitan lo ci kei ni. Pasian tawh a kitan lo hi ven. Aman sawma khat pia nong cih pen i piak kei leh, tuate thu ngen un cia, thu a ngen nuam lo na om vua leh a Pasian tawh kitan lo hi hang ei. Tunin piakna, sepna, bawlna, Pasian kianga thungetna, hihna khat peuhpeuh nang mahmah na kisek a, Topa kiangah na ki-ap tak ciangin ah vangliatna nei pan ding teh. Kei pen ka neu ma a Pasian thu a na kipiak hi ung. Ka thunget dan uh le ka ki-ap dan uh pen haihuai liang hi ven. Lungsial mual bang khawng kah in khatvei bang pen thu ngenin ciah nawn lo. Ni thum tak ciangin ah phaiphek lamah pai in tu bang dan ahi in. Kuamah hong sawl peuh zingsang tungah ta cin ah, ciangah thungetna mual a pai thu ngen cih khawng. Tua man mun khempeuh tu zia dan a kipia in ah, te kei bang pen phaiza khanlawhna hong tun takte kha in hong lawn bek tham lo, mun tuamtuam ah revival a om tunna a pai dia, siampite, revive pute thupha kipiasak ding. Kamsang zong ut, cin a damsak theihna zong deih, ka sep ve ta leh deih taka Pasian vangliatna tawh na sep dih deih. Mi in hai hong cih bek tawh ni tum sawm lo hi. Khauh taka deih taka kalsuan mi ka hi a. Tunin kei kipiak zah banga a kipia lian bel a tak na om ta hong thei tuan khol lo hi. Tuzah na leng ka deih zen vangliatna nei lo hi ngei. Kum 7 khit takte kha khanlawhna, ka kipiak sawm kha, ka kha tan zawh 75 kha ka tan pen 85 takte fula hong zang pan hi ei. Hong zang in ah tua, ya, Pa Kang Men khat bia gen mah bang tuimang khawng kong tai maw. 85 pana 88 sung teng kum thum le a lang sung pan nasa takin Topa in hong zang hi cih kei le kei zong kithei ing. Mite amau zong tetti na khan uh hi. Tetti nih le tetti nih bang sam unla, mite kiangah hih thu pen man mahmah hi cisak un ci ven. Halleluiah. Nang tetti na pan theih zah donga thu na gen theih kei leh na thugenna pen mite in ah hong um thei lo ding e. Ka gen sa ngei mah bang ka pa bang hong um khol lo ai ve. Ahi hang amah pen a natna tung, ringworm khawm na na gawp ahih cianga tetti mahmah tungah om. Hong dam tak cianga amah zong lamdang sa e. Tua ahih man Pasian in ah tetti note mite khawm unla, thu gen unla, mite tetti khansak un. Hih thu pen man mahmah hi cisak un ci vo. Man mah hi cih theihna tetti tawh ci vo. Hih pen thupi mahmah hi. Tua man tunin note tui na kan uh ciangin ah tui nong nawngkaisak uh le tui nong tum lo dih ci-in ah i mai-a paisate, Santuipi a kante, mei na kan uh ciang mei in hong nawngkaisak lo dih, hong kangtum lo dih ci-a Sadrak, Mesak, Abednego te bang pen a gimna leng mei peuhmah tawh a gim nam lo ci liang hi. A khulten leng cia a khul suk kangtum in lamdang sa mahmah uh hi. Kumpipa zong lamdang sa mahmah hi. A lina pa pen Pasian khatte laka, Pasian khat tawh kibang ci lai in ah tu bang dan na om khawm hi. Pasian khat lampi tawlna cia Pasian khat in na ompih vo. Halleluiah. Sadrak, Mesak, Abednego te Pasian khat lampi tawlna bai min Pasian khat ompih in amau li thum a khiat pen li pha uh hi. Hihte tunin ah thu thukpi danin ka lungsim sung om mahmah in ah kei guak bang ka, hih ka ngah cih din thupi ka sa mahmah. Kei le kei bang nuinui liang hi. Ahi hang tunin Pasian khat lampi a tawn ding ah hih Lai Siangtho buppi Topa in ah hong pia. Hihte Pasian khat lampi a tawn lohte zat ding a lungvua kisai lo ahi ve. Hih Lai Siangtho. Thu kei maw? Khauh pian maw tua pen? Lehte pa deih taka mite vau na dih khawng, mite ton na dih khawng, mite thusim khawng, mite khawng Pasian thugen na dih in ah Pasian khat lampi a tawn lote in ah eite Pasian pen Israel-te Pasian hi ven. Pasian khat bek um lua kisa in ah Jesu hong pai ciangin ah nang pen Pasian tapa na hiam ci a dongte hi mai ngan cite Pasian tapa nang nei leh nang mihing nampi in Pasian a kibawl ci a thahlum ngiat uh hi ven. Dena suno tampi hong gen hi. Mihing manga hong piang ahih cianga mihing tapa kici ahi ve. Joseph le Mary sungah hong zun takte mihing tapa a kici pan ahi ve. Nidangin mihing tapa kici lo, vana om laitak ci mai ni, hong pai mah in. Joseph le Mary sungah hong suak tak ciangin ah mihing tapa kici ding ci-in ah, Luka lian 1 neu 35 na gen a, mihing tapa kici ding a cih man a kici takpi hi lel. Mihing tapa hi ci lo, kici ding ci. Hi hi ci lo. I Lai Siangtho pen kuaman telet mel lo ve. Bawngkuang sunga suak cihna ei, bawngkuang sunga suak khong sasa kha e. Hi lo, bawngkuang sunga kisial bek kisuak lo. Bawngkuang sunga suak cih Lai Siangtho mun khat bek a om lo. Tua bang dan a leng a kikantel hi ve aw. Halleluiah. Tuni in Pasian pen a taktakin tuni in a deihtak zui kul hi. A taktak a na zui a le nang i laitak a cina damsak theihna, na lamdang bawlna, thuhilhsiamna a nei lo ding khat bek om lo uh teh. Leitung mi khempeuh a dia a kipia hi vawt uh teh. Pentecost in Kha Siangtho tawh a buat a hong kibua hi ve. A sun a hong kisung. Tuate a tai kha vet lo hi ei. Nang a dingin tunin a kikoih liu lo veve, nang na lak nai lo. Na deih khat Pasian vangliatna tawh kisai, na deih khat na lak nai lo hi lel. La lecin zat dih hi. A lak nadingin Pasian khat lampi mantakna tawh ta leh tu laitakah kingah phei thei bek hi. Topan minthanna tang ta hen. Lamdang ka sak veve maw? 70, 75 kikal bang pen gupna thu na gen mahmah. Jesu Gumpa le Topa sangsak. Mite nang tang a si hih bang dan a hihna, hih mawhna hi. Hih pen nang lak takte hih mawhna pen nang tung cinah deihtaka action a lasak e. Hihte a si dih le nang si dih. Cinah takte hih nang hong laksak, Jesu nang laksak, nang a na mawhna hong laksak takte ama siate na suak tai. Ci deihtaka practical a kilak, kilak ngekngek. A tua ken Pasian khat lampi sasa na hi lo. Lepchia ka dawn uh ciang vua, lepchia pen rehearsal bawl leng ut mahmah lai hi. Pasian khat thusuak om le maw? Tu laitakah Jesu min tawh baptize lo peuh vangam kai lo ding, lepchia leng lo ding. Tua manin sisante hong tangsak, a siang lote kampau lo ding. Hoihtaka kem ding, za khawng, khaini tuibuk khawng pen deihtaka teng ziahziah maw? Kampau a kipan kidawm dih ci mawk ahi ve. Sa khempeuh tang, sa si peuhmah tang dih na, aktui na leng pen en, aktui sungah sa si la khat thei lo te, aktui sungah sa si om e manin, aktui na leng i tan ku dih ci deihtaka rehearsal bawl lepchia leng dia ka kigin laitak un maw? Tuzah dongah a kiging hi ve aw. A tawpnate hong ei deihdan banga hong leng lo ahih cianga Lai Siangtho en kik inah sa nen, sa duh kik ka uh ciang ua thungetna tawh na khempeuh a siang ci Lai Siangtho mah a tetti om ai cia tetti lak inah ka vekpi ua ne kik pawlkhat in. Halleluiah. Ahi ka cih pen tu ka selpho nai lo lepchia. Hih Lai Siangtho sungah a om khat peuhpeuh thupi hi. Tua man tu lepchia ka dawn lian uh pen tu ciang dong tun ken a zum suak a. Tu lepchia ka dawn khit uh te 80, 79 kumin 80, 85 tak ciang, 80 kuma kei UPC suakin tu Pasian khat lampi ken tawn inah 85 takte Topa in hong zang. Hong zat dan bel ahih leh na theihsa uh hi. Sanggamte, Pasian khat lampi man takai tawh nak leh Topa in ei deihna bangbangin thu ka nget ciang dong tun ka zun thak ek thak na dih lang ken nge bang e dong kai ve. Dong inah ka ta aw, nang pen mite lak pana Israel nam, Israel nam lak pan siampi nam na hi a, na zun thak na ek thak na dih leng kong hilh hi hong ci takpi e. Sanggampa Siafulte pawl bel sumbawlin pai inah i mai-ah palik om lo maw cih khawng thungensak ven maw? Tu bang dan khawng na zang ven zong zong hoih veve maw tu zong. A hiang kei pen kha lamah hong zat takte a lamdang takin tu lai-ah tu inn bang ka siansuah takte a munte hong ensak inah inn siangtho lona tu lai tu bang dan hi cin dap lote bang thu nget takte a natna tu bang ahih man tu tawh tui siang maw ahih kei leh thei inah peuh bang hiang bang lo khat peuh zatui peuh hong bawlsak in tu peuh hong nesak, nesak maw ci bang dana hong hi leh. In tu bang dan khawngin tunin sanggamte kong gen nopna tunin eite kum a bei ta hi. Pasian khat lampi a tawn a pai diamdiam a i kingaihsut laitakin a lampial pawlkhat zong i om khak ding lau mahmah ing. Piaknate, sawma khatte, Pasian hong cih khempeuh, thungetna, to biakpiaknate a kipan Topa zia tawh kalsuan ding Topan thupha hong pia ta hen. Tu pen Pasian zia hi. Pasian khat zia tawh tun kalsuan thei ding tuni in ah hih laitakah pawlpi mite khempeuh tuni in note Jesu min tawh, bang hiam maw, tu kum 2019 a dia kong message tawpna pen Pasian khat lampi tawn ni. Topan thupha hong pia ta hen. I vekpi in dingto dih hiang. I vekpi in dingto in ah praise and worship te hong pai hen la. Israel-te a makaih Pasian ahi a, Pasian khat lampi a tawnte ahih manin tun deihtakin Topa sungah tha la in ah, bang hia, nambat 42. Tui vot cim dangtak mite lungdamsak bangin cih la sa in ah, tua bang ngeingei, Israel-te a paipih bang ngeingei, Israel-te Pasian bang ngeingei, Israel-te biak bang ngeingei, Israel-te a makaih Pasian bang ngeingei in ah hong makaih ding Jesu min tawh thungetna in kiamna nei ding. Topan thupha hong pia ta hen. Amen, halleluiah, amen. Oh, tua bang ngeingei, sihna le hell panin Topa nong honkhia. Na mite hauhna kham le gun tawh na paikhiatpih bang leh, kei a dingin Jesu hong kipia. Amaute vakpa in khualpi bangin a om lai-in, Topa'n kuamah nengniamsak lo hi. Kumpite thuhilh inla kamsangte sukha kei un, ci-in a mite huhin kem hi. Amen. Tua bang ngeingei, tua bang ngeingei, sihna le hell panin Topa nong honkhia. Na mite hauhna kham le gun tawh na paikhiatpih bang leh, Suakin thupin nakpi hong kiko ciang, na kamciam thute na phawk ding a. Na nasem Abraham le na nasem Abraham le nangmah mi na khuana, amaute hehpihna. Oh, hallelujah, amen, amen. Tua bang ngei, tua bang ngei, hey, hallelujah. Sihna le hell panin, oh, honkhia nang nei, hallelujah. Amen, hallelujah, amen. Oh, hallelujah, amen. Amen, hallelujah. Amaute vakvai, Hallelujah. Kamsangte. Hallelujah. Tua bang ngei ngei, tua bang ngei ngei. Sihna le hell panin Topa nong honkhia. A mite hauhna gam le mun tawh na paikhia mi bang. Hallelujah. Sa ngen in, vavimsa phiapha tungah lunte khiat a. Hey, hallelujah, amen, amen. Oh, hallelujah. Amen. Dawn ding tui suangpi panin gun tui bangin luangsak a, lungdam la sa kawmin pai. Amen. Tua bang ngei. Hallelujah. Amen. Hih lai tawh mai na tate teng. Tuni Topa Pasian, hallelujah. Hallelujah. A mite hauhna gam le mun tawh na paikhia mi bang le. Hallelujah. Kei a dingin Jesu hong kipia. Tua bang ngei ngei, tua bang ngei ngei. Oh, hallelujah. Sihna le hell panin Topa nong honkhia. Hallelujah. Mite hauhna gam le mun tawh Topa mah le tak kia piang sanggamte. Tuni-in ah, hallelujah, kum 2019 a zo ding ta ahih manin tuni-in New Year te, Christmas te cidam taka. Amen, amen, hallelujah. Siatna om lo Topa tungah Topa gualzawhnate Jesu tungah ni. Tuni-in sai si kaman kam kam lo. Topa kum thak lungdam bawlte za theihna dia zongin. Tuni-in hih laitak Pasian ka lampi a pial, Pasian ka lampi a i nungtolhna ahi zongin, i lampi a lamka ka Topa ka kiapin, deihtakin Topa tungah kiapiang. Topa sungah tha la ding, Topa sungah nuntaknate tha la un. Topa kiapin thu ngenin, Topa sungah tha la ding. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Topa tate tungah. Hallelujah. Topa tate sungah Topa tha. Hallelujah. Biakpi in kiamna nei ni. Tuni-in kum 2019 lungdam bawl kum thakte cidam a za theihna ding le kum thak ciangin ah a thak a nuntakna thak Pasian Kha Siangtho vangliatna, Pasian Kha Siangtho tawh ton dingin, Pasian deihna bang kalsuan dingin, Pasian tawh kalsuan khawm dingin, Pasian ka lampi a pial kha i om a le zong Topa kiangah tuni-in Topa deihna bang nuntak dingin tei Topa kiangah thungen ding. Hallelujah. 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 Topa tate tungah nangma nasepna lianpi taktak hong tungsak in. Ka nuntakna sungah Topa na hoihna hong musak in. Nangma deihdan lampi hong theisiamsak uh Topa tuni-in. Ka theihkhelhna uh Topa thei dia kawm dia teu Topa khuamialte paisan a thakin Topa nangma dia ka nuntakna ka piak zawh nadingin kum thak tawh thak khawm dingin ka nuntakna tawh hih ZBC pawlpi sungah sia theihna, kham thei, gui thei, sawm a khat biakpiakna Topa man lo khempeuhte nusia a thak a nuntakna thak tawh nungta dingin na tate thupha nong piak dingin na hehpihna kong ngen hi. Hallelujah. Topa Israel mite nangman Topa Pasian, hallelujah. Awle nangman na kitompih a, sunin meipi zan meikhuampi tawh na kalsuanpih a, hong tunna leng Topa Pasian, hallelujah. Awle Topa, hong tunna leng amau hong langdo in Topa hong phun zel uh hi Topa Pasian, tua bang do a kilungin nangma lampi mante tawnin Pasian khat oneness, oneness lampi tawna Topa, hallelujah, kalsuan theihna dingin Lai Siangtho tawh nungta dingin na tate tungah thupha hong pia in. Hih laitak hong pai na tate zongin Topa Pasian aw, hih lai-a om lote zong, pawlpi mi khempeuhte tawh cidam le lungnuam taka lungdam bawlte, kum thakte nuam taka hunte ka zat theih nading uh ahi zongin, tunin Topa Pasian natna sanna thuakte damna ngah a, lungdam le kipak a, awle Topa, Egypt na, Egypt natnate, Egypt natna, natna kici khempeuhte taisan a, Topa siatnate taisan a, nangmah deih a kalsuan theih nading thupha hong pia ding le, tun na tate sungah Topa tuni-a kong hun uh Topa kipat pan tawp dong bangmah nong khau nong kaina buaina om lo a, nong zawhpihna tung lungdam ko kawmin. Halleluiah. Halleluiah. I Topa Jesu Pasian hong itna le Kha Siangtho nopsak kipawlna, Kha Siangtho hanga Pasian khat lampi tot theihna, upnate in ah, eite innkuanpihte khempeuh, upna innkuanpihte tungah, leitung a bei dong, Nazareth khuami Jesu min a thakin om den ta hen. Halleluiah. Lungdam ei le Topa.